Hayi bo, sikhathele. Bafuna ukuwina ngenkani. Hayi, ba-wrong, bamasela nje. Nawo ama-ballot paper bayawasebewabuyisela etruckini, antshontshwe i-ANC, amasela amakhulu. Hawu, angedlala amasela, guys. Sisehambaseni maqabane. U-IEC umuva into zakhe endaweni ekade ukuyona.